Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi k'awˇ ha pa, September ha pa, yaꞈ nyi 14 nyi hpehꞈ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon leh ngaˬ cawˬ mehˍ sehˉ awˬ taˆ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi g'a ga taˆ la taˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ, awˬ laiˉ kaꞈ mawˇ g'a ga taˆ la ve, yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ kaˇ hkawꞈ hkeh mawˇ g'awˬ veu laˇ leh, chaw taˍ chi liˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ awˬ ti ma mvuhˇmiˬ paˉ lo ga piˇ tuˬ awˬ pon, aˬ laˬ hk'e 100 ka shawˍ hk'e g'awˬ taˆ la g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ huiˉ maˬ saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon leh ngaˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'aꞈ mi la law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ maˇ g'a tawˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le คลิป chi ve g'a kaˇ ve law k'o, caˉ htaꞈ caˉ a tcuhˉ chehˇ daꞈ k'ai laˇ sheˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e maˇ g'a tawˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, le yaꞈ nyi g'a hpuˇ g'a hpehꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ, 60 เปอร์เซ็นต์ te leh 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. 19 nyi k'awˇ ha pa September hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ te leh ceˇ haˉ awˬ taˆ la kaꞈ, teˇ taw teˇ taw law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˬ kaˇ htaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ nehˉ le yaꞈ nyi. Ngaˬ huiˉ maˬ gaˬ-e k'o mvuhˇ yeˬ puiˉ law le maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o mvuhˇ yeˬ chaw awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve law. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ คลิป teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ hehˉ le yaꞈ nyi. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ g'a ga taˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh sa taˇ teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ, shawˉ pawˍ law k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ. 15 nyi awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve นายเศรษฐา le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ leh le taˍ chi le paˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ nuˇ kaꞈ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ nuˇ le ceˇ maiˍ ห้วยฮ่องไคร้ teˇ taw hpawˇ leh, moˍ ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve tcuh le ถนนวัวลาย k'oˆ ve mvuhˇ hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ maiˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hui tuˬ law mehˍ. Peuˬ laˇ teˇ suhˉ law k'o bawˇ suhˍ hteˆ ve hui ve le chi teˇ suhˉ k'o นายก k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le รัฐบาลย้าย htaꞈ g'a ga hu laˇ ve hpu law k'o naˉ le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ le 18 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ ve naˉ 18 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha pa ve hkawꞈ ha hkawꞈ ha baꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ ha pa tcuhˉ piˇ leh laˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le, นายก awˬ piˍ leh awˬ suhˉ htaiˍ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ-e ve htaꞈ pa taw, le piˍ pa daꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ-e ve htaꞈ pa taw, งบประมาณ kaꞈ peuˬ-e hpawˇ chehˇ a leh awˬ suhˉ hpawˇ k'awꞈ loꞈ-e ve awˬ yanˇ loꞈ-e ve htaꞈ pa taw naˉ le, a tcuhˉ leh law ceˇ. Le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve hpu naˉ le hk'e te leh le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, a shaꞈ naˉ le taˍ paw la teˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ naˉ รัฐบาล g'a ga hu laˇ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ paw la ve law k'o le โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpu g'a caˇ tuˬ awˬ pon le awˬ meh ca keu hpehꞈ ve yoˬ. เทศบาล maˇ k'oˆ อบต. le, baiˉ keunˍ hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve le awˬ pa e ve yehˬ naˍ baꞈ บัตรประชาชน teˇ hpaˍ te leh, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล maˇ k'oˆ อบต. awˬ hk'aw lo awˬ meh ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le chaw mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ piˍ maˇ pa ceˇ le awˬ hpfuhˇ hkawꞈ ha baꞈ ve aꞈ taˍ heꞈ ve naˉ le chaw mawˇ hpfuhˇ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ sa taˇ law na ve yoˬ le awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve teˇ ha pa ve 30 baꞈ piˇ g'a maˇ piˇ g'a ve chaw teˇ pawˆ คณะรัฐมนตรี le รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ ca nyi shaˍ ceˇ le, piˇ laˇ g'a maˇ piˇ laˇ g'a ve teˇ yanˇ law k'o mvuhˇmiˬ ve hpu งบประมาณ kaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chaw mawˇ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ chaw kehˉ leh le คนพิการ leh kanˉ te caˇ maˇ g'a ve ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ le, oˇ hk'e teˇ moˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le, 12 nyi 10 ha pa, 12 nyi 9 ha pa chi awˬ hk'aw lo taˍ piˇ laˇ ve ceˇ le. Baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve teˇ ha hkawꞈ ha pa piˇ laˇ ve ceˇ le, awˬ yanˇ hkawꞈ ha pa naˉ. Hk'e k'o hpu พิเศษ le teˇ g'aˇ ve hkawꞈ ha baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yuˬ leh ca pai hpehꞈ ve yoˬ le, ca yuˬ ve hpehꞈ ve naˉ le, ตู้ ATM awˬ hk'aw lo nyiˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ออมสิน maˇ k'oˆ กรุงไทย hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le, a shaꞈ hk'aˇ suh 3 ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ paw ve teˇ moˍ law k'o le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ chi teˇ ha pa 12 nyi awˬ hk'aw lo taˍ g'a ve ceˇ le, teˇ g'aˇ ve hkawꞈ ha hkawꞈ ha baꞈ naˉ le, hkawꞈ ha pa k'o naˉ, teˇ ha pa ve teˇ ha teˇ ha le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ sa taˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ shaˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te toˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, คลิปวิดีโอ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ.